14 марта, 20:00, клуб «Авиатор». Конкурсное шоу-вечеринка «Мисс Удмуртлык 2010».